Nguing ngagai berita bukai. Festival Filem Antarabansa ASEAN AIFFA 2025 ti deka diatur belabuh hari 13 ngagai 15 November tu nempa sejarah baru pengudah dipasuk lebih 200 filem ti nyadi penyampau pemadu tinggi kenyau ari dipejalai ba taun 2013. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, AIFFA udah angkat nyadi siti festival filem tebilang rantau ASEAN lalu diatu diaku nyadi nalan besai pemekuh industri kreatif betemu. So, but then again, when it comes to AIFFA or the film festival and award, we would want to see this as a landasan, a platform to nurture or to grow those in the movie industry. Iya madah munyi nya ba aum pemberita kena hari Satu. Ku iya baru pemujur tu nunjuk ke Sarawak majak pegari nyadi nalan besai industri kreatif global setipak pemansang deras ekonomi kreatif dunya ti majak nyadi sektor bisi pengulih. Festival sekali itu nyendia Borneo Documentary Awards ti deka ngangkat karya dokumentari betikas antarabangsa serta ASEAN Unifest ti meri peluang ngagai nembiak universiti ngagak filem pandak besulu ke jaku juluk pemansang meruan SDGs. AIFFA 2025 mega mai artis prolific Hong Kong Simon Yam Yi deka datai ngagai Kuching ungkup session betemu enggau peminat di Kuching Waterfront semak Godown Amphitheatre. Malam gala mega deka diricah nengah pemerindang penyanyi terbilang Indonesia Ruth Sahanaya begulai enggau legenda muzik Malaysia Dato' M. Nasir. Lebih 300 pengemeran filem, pelakon enggau kru disadang begempuru di Kuching Sepanjai Festival. Tinggal endur baru baka The Spring enggau Borneo Cultures Museum dikena ngemuntang akses mensia mayuh ngulu pengawaknya. AIFFA ti dipungkal 12 tahun ti udah hasil buah runding Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg, dia tu terus mansang nyadi pengerami terbilang rantau ASEAN lalu seraris enggau penduduk Malaysia nyadi chairman ASEAN 2025.